بسم الله الرحمن الرحيم. ولا تتخذوا أيمانكم دخلا بينكم فتزل قدم بعد ثبوتها وتذوقوا السوء بما صددتم وتذوقوا السوء بما صددتم عن سبيل الله ولكم عذاب عظيم. Súratun Nahalor 94 lombor ayat. Báiyain, Allah subhanahu wa ta'ala formar, Allaye hoódde tuáñra, ولا تتخذوا أيمانكم دخلا بينكم, tuáñrar dormiyanor mazé kosóm ókkolóre dúkabazir bahána banai noloiyó. Yáni endilla ekkán ham ziyán nógorí, nogorónor baujudiyó kosóm háiyaré hoóidde aññí goijjí. Allaye hoódde tuáñra endilla kosóm ókkolóre tuáñrar dormiyanor mazé dúka dibálla, dúka dibálla, arekzonoré dúka dibálla, e dúkabazir bahána banai noloiyó kosóm ókkolóre. فتزل قدم بعد ثبوتها. Tuáñrar kodom mozbut ónor baade sóssorai zaibogói. وتذوقوا السوء بما صددتم عن سبيل الله. Ar tuáñra azabor mozaré cokíba. Kiyá? Tuáñra Allar rastattún ruikkó dé hé hotálla. ولكم عذاب عظيم. Ar tuáñralla bicí dhoóñr azab óibo. ولا تشتروا بعهد الله ثمنا قليلا إنما عند الله هو خير لكم إن كنتم تعلمون. ولا تشتروا بعهد الله ثمنا قليلا. Allar ahádore tuáñra samane kolil loi, kessú thiañ fucá loi, duniyar kessú thiañ fucá samane kolil iín loi aré tuáñra Allar ahádore besa kina nogoijjó. Kiyá? إنما عند الله هو خير لكم. Ekmattoro Allar hañsé ziín asé, híin óiye dé tuáñralla bicí behétor, bicí bála. إن كنتم تعلمون, tuáñra zodi zaniló dóile. Hé hotálla Allar hañsé ziín asé, iín óiye dé tuáñralla bicí behétor, bicí bála. Hé hotálla tuáñra Allar ahádore kessú thiañ fucá loi besa kina nogoijjó, zodi tuáñra zaniló dóile. ما عندكم ينفد. Tuáñrar hañsé ziín asé, iín ki ói zaibogói? Iín fana ói zaibogói. وما عند الله باق. Allar hañsé ziín asé, iín baki tákibo. Allar hañsé ziín asé, iín baki tákoiya. Hé hotálla tuáñra Allar ahádore tuáñra kessú thiañ fucá loi besa kina nogoijjó. Tuáñrar hañsé ziín asé, iín fana ói zaibogói. ولنجزين الذين صبروا أجرهم بأحسن ما كانوا يعملون. Allaye hoódde, zorur bizzorur aññí joza diyum, bodola diyum, ó manúic ókkolóre, ze manúic ókkolé sobor goijjé, tará ze hodún amól ókkol goijjíl, iínottún aró sobse bicí bála ajor aññí hítararé diyum. من عمل صالحا من ذكر أو أنثى وهو مؤمن فلنحيينه حياة طيبة ولنجزينهم أجرهم بأحسن ما كانوا يعملون. من عمل صالحا من ذكر أو أنثى, ze sáleh amól goríbou, eslar amól ókkol goríbou, yaáni Allaye Kuranor mazé ze sáleh amól ókkol goríbolla, bála bála amól ókkol Allaye hókum goijjé, Allar kitabor mazé. E amol iínoré goríbou, híba morotfua ók, yátoba maiyafua ók. وهو مؤمن, ze amol ókkol gorér, e amol iín imanor hálotor mazé gorér. Iman aníyaré gorér. Allar hotáre biccác goríyaré, Allar uore iman aníyaré, e amol iín gorédde óile, héttor mazé Allaye hoódde, فلنحيينه حياة طيبة. Aññí zorur bizzorur e manúic iínoré bála hayat, bála hayat diyum. ولنجزينهم أجرهم بأحسن ما كانوا يعملون. Ar aññí hítararé zorur bizzorur taráre joza diyum. Tará ze amol ókkol goijjíl, e amol ókkol goijjíl de, iínottún aró sobse bicí bála ajor ókkol aññí hítararé diyum. فإذا قرأت القرآن فاستعذ بالله من الشيطان الرجيم. Zettót mazé tuñí Kuránoré foríba, héttor mazé Allar fanár mazé aizogói. فاستعذ بالله, Allar fanár mazé aizogói hattún, cóitanor rajimottún, ze cóitanoré Allar rahámotottún duré gorí diya giyé. E cóitanottún basibálla Allar fanár mazé aizogói. Yáni, zettót mazé tuñí Allar hotá iínoré zani loiba, buzí loiba, Allar kitab ibáttún hedayotor loiba, tóile maná tó cóitanottún tuñí basibálla Allar fanár mazé aizorgói de. Allar hotá iínoré buzí lon. Zettót mazé tuñí Allar hotá iínoré buzí loiba, Allar kitabottún hedayotor loódde yá, héttor mazé cóitane tuáñre ar ki gorí nofaribó? Dúka di nofaribó. إنه, Allaye hoór, إنه ليس له سلطان. Hámaha e cóitanor sulta, cóitanor zur nosolibó. على الذين آمنوا, mumin ókkolor uore. Zetará iman ane, itarár uore cóitanor sulta nosolibó. وعلى ربهم يتوكلون, ar Robor uore tawakkul gore mumin ókkole. Ze mumin ókkole iman aniyaré Robor uore tawakkul gore, Robor uore tawakkul mani, Robe zeddúr hoiyé eddúr mani maniyaré solodde. Hé mumin ókkoloré cóitane dúka di nofaré, cóitanor sulta nosolibó hono halotor mazé. إنما سلطانه على الذين يتولونه. Ekmatro cóitanor sulta sole de ó manúic ókkolor uore, ze manúic ókkole cóitanoré woli banaiyé, dustó banaiyé. والذين هم, e manúic híine, به مشركون, córik gorí goríyaré mane. Allar hotá loi cóitanor hotá loi mile mileyaré mane. Hé cóitanor sulta e manúic iínor uore ki goríbo de? Cóitanor sulta solibó de. وإذا بدلنا آية مكان آية. Allaye hoódde zettót mazé aññí uggúa ayator zagar mazé ar uggúa ayatoré bodoli di. والله أعلم بما ينزل. Allaye bicí bála goríyaré zane, Allaye ayat honnúa nazel goijjé de, yián Allaye bála gorí zane. قالوا إنما أنت مفتر. E manúic ókkole aiyaré ki hoó? Zettót mazé uggúa ayator zagar mazé ar uggúa ayatoré Allaye aní de, manúic ókkole itará ki hoó? Hoóde ekmatro tuñí hoó, tuñí banauthi goríyaré ainnó de, eftera goríyaré ainnó de héen hoó. Allaye hotá yiánor juafor mazé ki hoór? بل أكثرهم لا يعلمون. No, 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 bolke e manúic iín, akser manúic, bicí manúic, itará elóm noraké, nozane, nozaniyaré hotá iín hoódde. Allar nobiré ki hoór? Hoóde tuñí hoóde iín banauthi goríyaré ainnó de, eftera goríyaré ainnó de. Tóile Allaye hoódde, bolke akser manúic, bicí manúic, itará nozane, elóm noraké. Allaye ki hoór? Allaye aró ki juab der? قل, Allaye, ai Rosul, tuñí hoó do, نزله روح القدس من ربك بالحق. E Kuran ibá, e ayat iín nazel goijjé dé Ruhul Kuduse, tuáñr Robor torfóttun hókkor sáñte nazel goijjé. Ruhul Kudus, Jibril Amin. Ibáye Ruhul Kuduse tuáñr Robor torfóttun hókkor sáñte nazel goijjé bóli hoói do tuñí. ليثبت الذين آمنوا, taáke muúmen ókkolóre imanor uore sábet kodom goríbolla. Allar ayat iín loi, Allar hotá iín loi, taáke muúmen ókkolóre sábet kodom goríbolla, mozbut goríbolla, imanor uore. وهدى وبشرى للمسلمين. Ar e Kuran ibá, Allar ayat iín óiye dé hedayot ar bocárot, kúcir hóbor ókkol. للمسلمين, muslimin ókkolólla. Muslimin mani Allar ayator uore, Allar kitabor uore istislam goróiya. Allaye zeddúr hoór, Allaye zeddúr hukum goijjé Allar kitabor mazé, héddúr mani maniyar zadde Allaye hítarare muslim hoódde, istislam goijjé dé manúic iín. ولقد نعلم أنهم يقولون إنما يعلمه بشر لسان الذي يلحدون إليه أعجمي وهذا لسان عربي مبين. Aró Allaye ki hoór, ولقد نعلم, yakinan aññí bicí bála goríyaré zani, أنهم يقولون, e itará manúic ókkolé ze hodún hotá hoór, iínoré aññí bicí bála gorí zani. Ki hoór? إنما يعلمه بشر, ekmattoro híbaré, yáni nobi, e nobi híbaré Kuran ibá cíkaiyé dé, uggúa bocóre cíkaiyé dé, insáne cíkaiyé dé. Hén hoódde e hotá yián Allaye hoódde aññí bicí bála gorí zani. لسان الذي يلحدون إليه أعجمي. Ze manúiccúaye cíkaiyé bóli hoóiyaré nisbot gorér, Allar nobiré hoóde manúic ibáye cíkaiyé diya, hén hoóiyaré ze manúiccúar torof nisbot gorér, manúic híba óiye dé ki? Ajami, manúic híba óiye dé uggúa ajami manúic, híba Arobi noó. وهذا لسان عربي مبين. Tóile e Kuran ibá óiye dé ki? Kúla, mubayyan, boyan goijjá Arobi lesanor mazé Kuran ibá. Tóile Kuran ibá zodi Arobi lesanor mazé ódde óile uggúa ajami manúic híbaye keéngorí cíkaibó? Tóile híyan óit nofaré. إن الذين لا يؤمنون بآيات الله، إن الذين لا يؤمنون بآيات الله لا يهديهم الله، لا يهديهم الله ولهم عذاب أليم. Allaye ehón ki hoór? Hámaká ó manúic, ze manúic ókkolé Allar ayator sáñte iman nuaníbou, Allaye hoódde, لا يهديهم الله, Allaye hítararé honó hálotor mazé hédayot nogoríbou. ولهم عذاب أليم, hítarallá bicí dukkór azab. Allar ayator sáñte iman nuaníbou mani, e ze uggúa Allaye ki hoói diyé, وهذا لسان عربي مبين. E Kuran ibá, ibá endilla uggúa Kuran, endilla uggúa kitab zibá boyan goijjá Arobi lesanor mazé. E Kuran, Kuranor ayat, ayat iínor sáñte, لسان عربي مبين hoódde Kuran ibár sáñte, ze manúic ókkolé iman nuaníbou, Allaye hoódde manúic iínoré honó hálotor mazé hédayot nogoríbou. لا يهديهم الله. Allaye honó hálotor mazé hédayot nogoríbou manúic iínoré. ولهم عذاب أليم. E manúic iínollá bicí dukkór azab manúic iínollá. إنما يفتري الكذب الذين لا يؤمنون بآيات الله. Ekmattoro eftera gorér, misá banawati gorér, Ó manúic ókkole, ze manúic ókkole لا يؤمنون بآيات الله, Allar ayator sáñte iman no aner. Ze manúic ókkole Allar ayator sáñte iman no aner, hé manúic iíne ki gorédde? Ekmatro manúic híine misá eftera gorédde, misá banauthi gorédde. وأولئك هم الكاذبون, manúic híin óilde misá. Allaye hoódde manúic híin óilde misá. Ze maincé Allar ayator sáñte iman no aner, manúic híine banauthi gorédde, misá banauthi gorédde. من كفر بالله من بعد إيمانه إلا من أكره وقلبه مطمئن بالإيمان. من كفر بالله من بعد إيمانه. Ze Allar sáñte kufuri goríbou, imanor baade, iman anonor baade, من بعد إيمانه, iman anonor baade. إلا من أكره, illa ó manúiccúa no, ze manúiccúare mojbur gorá giyé, híba no. وقلبه مطمئن بالإيمان, híbar kolob imanor sáñte, iman loiyaré mutmain, cánti. Kintu híbare mojbur gorá giyé dé uwá. Allaye hoódde, é manúic híbar uore Allah guccá no óibo. Walakin, guccá har uore óibo dé, har uore Allar gozob. ولكن من شرح بالكفر صدرا فعليهم غضب من الله. Walakin ó manúic, ze manúiccúaye kufuri gorédde sínare kúli diyaré. Sínare kúli diyaré ki gorér híte? Allar loiyaré kufuri gorér. Allaye hoódde, é manúic ibár uore فعليهم غضب من الله. Manúic ibár uore Allar gozob, Allah manúic ibár loi naraz, Allah guccá manúic ibár uore. ولهم عذاب عظيم. É manúic ibálla ki? Manúic iínolla bicí dhoóñr azab. ذلك بأنهم استحبوا الحياة الدنيا على الآخرة. Wajá ki? Allah eéngorí manúic ibálla guccá kiyólla ór? Allaye hoódde wajá óiye dé, manúic ibáye ki goijjé dé? Duniyair háyatore akérator uottún torji diyé. وأن الله لا يهدي القوم الكافرين. Ar Allaye é kafer koum iínore honó hálotor mazé hedayot no goríbou. أولئك الذين طبع الله على قلوبهم وسمعهم وأبصارهم. Allaye é manúic iínor kolobor uore Allaye hótom mari dibou. وسمعهم, itarar hanor uore yó hótom mari dibou. وأبصارهم, itarar suk ókkolor uore yó hótom mari dibou. وأولئك هم الغافلون. É manúic iín óilde gafilun. Manúic iín óilde gafilun. Gafel manúic iín. لا جرم أنهم في الآخرة هم الأخسرون. Yakinan, hámaha, é manúic iín óilde akérator mazé sobse bicí hosára, nuksan uthaiya manúic. Ó báiyain, manúic honnín hosárar mazé háilla kiyamotor din, honnín nuksanir mazé Allaye boyan goríyaré aiyér. Ó báiyain, iínore onora buzíbolla kucíc goró. Hon manúic hosárar mazé. ثم إن ربك للذين هاجروا. Fitin, hámaha, tuáñr Robe, ó manúic, ze manúic ókkole híjirot goijjé, hoóñtte, من بعد ما فتنوا, fitna gorá zonor baade, hítarare Allar dínolla bóli taráre azab diya giyé, tokolif diya giyé, fitnar mazé dhála giyé. É manúic iín fitnar mazé dhála zonor baade, fitna gorár zonor baade tará ki goijjé? Híjirot goijjé. ثم جاهدوا, fitin arekbar ki goijjé? Jihad goijjé. وصبروا, ar sobor goijjé. Allar kitab ibá loi sobor goijjé. Manúic ókkole taráre Kafer ókkole, munafek ókkole taráre ze eggúa fitnar mazé dháler, taráre tokolif der, iza foóñsar, Allar kitabor uore solodde hétolla, Allar kitab loiyaré solodde hétolla. Yíanor mazé tará ki goijjé? Fitin jihad goijjé, sobor goijjé, hijrot goijjé. Sobor goríyaré táiggé. Allaye ki hoór? إن ربك من بعدها, hámaká tuáñr Robe híyar baade, لغفور رحيم. Híba ki bicí maf goróiya ar bicí ador goróiya. Tóile báiyain, iín Allar ayator buz. Allaye kúli kúliyaré báiyain, añárálla kúli kúliyaré Allaye dase boyan gorér. Allar hotá iínoré buzí loibolla, take cóitanor dukattú basi fare fán. Allaye ayatoré gúrai gúrai kúli kúliyaré boyan gorér. Allaye ki hoódde? Ze manúic Allar ayator sáñte iman nuané, e manúic iínoré Allaye لا يهديهم الله, Allaye honó hálotor mazé hedayot nogoríbo. ولهم عذاب أليم, manúic iínolla bicí dukkór azab. Aró Allaye ki hoór? إنما يفتري الكذب الذين لا يؤمنون بآيات الله. Ekmattoro zútha misá eftera gorédde ó manúic ókkole, ze manúic ókkole Allar ayator sáñte iman nuanér. Allar ayator sáñte iman nuanédde manúic híine ki gorédde? Híine misá eftera gorédde, misá banauthi gorér. Allaye hoódde, وأولئك هم الكاذبون, manúic híin óilde misá, híin óilde misá, híin óilde zútha. Ó báiyain, hé hotálla Allah subhanahu wa ta'ala añáráre Allar hotá iín buzí loi, nizor kolobor eslah goríyaré, Allar hotá iínoré koumor hañsé foóñsaibolla, bolak goríbolla Allaye añáráre toufik douk. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.